respect. Саска саягас кеһенен агырды болуктун сахасыра. Эхиги саха көрдүрөн хитлерин компания каналыгар кирча шокурат. Эхнинте бүгүн бирге болуппут эхиги эреллах ытачылар гыт Милена Красильникова. Онна Афанасий Иванов. Эмне онук подиум куду камыктаг энетин. Эсте. Сырокудук күннүк ратчылар бүгүн омно саска күннөргө үктенниби тажы салахырда якканада оны хоторук эменен биги девит үттен тамак тамалан хотору тажы оннан көрүлөн дилик кыды девик кыды аймак ого аймак болумус танан жок бут онотон саз болбутча биги үйрөнөтчүлөр биз хотору экзаменлерге келе онотон үйрөктөрүн бүтүрөтчүлөргө бүтөрөр дипломдорун көмүскүр түгөннөрө келле онотон кайтасты кытатын яккаһа онотон үйрөк тебик кыдылы бүгүн бихехэ гылжытты келен олороллор деп үйрөккө тутатына чуга сыйганна жан ол курдук намнагы педагогический колледж үлэттере ытыстыга жерол кутук ытыстыгынан сахаяна эверстова федот кривошапкин онна фаина матвеева Онна киллер утары бүгүн көрчөк шоуга бәйлерин күстерин тургутан көрө келлилер. Жукускайдагы педагогический колледж. Ол курдук Валентина Сторожева. Николай Дишковский. Онна Кристина Иванова. Күндү ылжыттар бие хаманны студия бытыгар келбик китигер улахан мактал болуктун аны өгөс быгытынан бигиги билигин кылгастык кепсете жыйхайын. Нер күндү ылжыттар бут басан туран бисиктен агылык нейде деп агылсызда. Бәхтим билендер нере Сахаяна. Мен атым Сахаяна. Илья Горович Винокуров атынан намнагы педагогический колледж практикага эбесейбин. Бу колледжге 2016 жылдан лебедим. Ол нэттен үйрөк управление тегереме религия жыбытым. Бу үлем чарчитинен Николгастык. Улык үйрөктө ыксы себестер жон Никол. Дере алгы Федот. Мен амна педагогическая колледжге үлели келбетим 2016 жылга. Хат мен анда келем барамын экономисте келбетим. Билинде экономисте жабын. А так нам колледжде улахан историялар тиханабытым. Анда коллектива улахан болан бехелей. Баратын эйүлдер, хайылдар онон курдук. Мен биттин калдыгылы. Жабын. Хем бир экономист болар үйрөк туугар бейбин келдерабин ол студенттери күттүрүлөбин. Баратас маны сыста уже кайы жабын болады. Билебин канда тоок боларын. Се, алгы Фаина. Мен атым Фаина Матвеева. Намнагай педагогический колледжка педагог организаторынан үлөлүйбүн, воспитательный отделга. Студенттер кытта экстерлөгөбүн, 2019 жылдан үлөлүйбүн, 2 жыл болдум. Осколга мачуге болот түнүк организатор бар. Организатор үлөтө жөө багай бем сөйлөйбүн. Кеге мен движение хеджер. Бисер колор бар. Жолок бу намнар Хорде шуйдык таны сыманын келбиттер ло белети ханада жебик курдук. Дисте. Сахат ол кили берер маны танна ут дейк кеду. Атын маны атабин да. Ата бие колледж бит туңнан билдерде Сардана театр модатынан бу Панухова Зинаида Дмитриевна тик бит докторын кетен келен ол болду. Чой бай жеркен уйларда. Салгы Жокускайдагы педагогический колледж. Өте кәһәнән көрчәк шоу көрәтчеләргә мин атым Валентина дин Жокускайдагы педагогический колледж начальный школатын учителыбын маңдайгы класстары үйрәтәбин аспыт сылга бәйәм саңа бүтәр бүтем ме бу Жокускайдагы педагогический бәйәм колледж бүн бүтәрәм барамын манна же бәйәм үләли килен омробын ты мен калыр ки бүтта Да, меня зовут Николай. Бенда, ну то, не куска да, педагогический колледж, это инженер-программист. Левин, он тогда на одной школе говорил, да, это работа техника на информатике в Левин. То, он дукудук.
Вера, салги Кристина. Итогенен, меня там Иванова Кристина, а Джакуска Данга педагогическая колледжка преподавательная, кем бытем, во хана Хлангара волла Уллен Хагалавутом. Сибилятитто? Ага, сибилятим, чего я бая вид студентнера каталалир. И ты по магаровун, гиттен, бо белигин кайдах улели турагатый, Вера кайдах баратурари. Требахалста, бо нам на тахалыкта. Ага, тон. Беги, бо тунан султан показ смешан, наверное, хальчабут. Бо до 1 февраля были дистанционные люди работают, люди, а то на голове он говорит, на работе, а то с 1 февраля нам хигер бар оголор будут очень юре пипит, а то бо с 1 марта же а то сиртен келер оголор вакциналах полахтар на дебют курду келен юренен хагалан эреллер хангарди. Бега то мет смешан, наверное, уксим болдагана. Улахан курстар, был битрек курстар, он был донат, экис курстар, когда не видно ялдар. А это был дистанционный ялдар. Сеп-сеп. То в Сейгоре ялдар, как бита ялдар, калеман. Ага. Когда я стою в Сейгоре, надо на коду то. Вообще он на корпусе когда мы так. Да, как бы бакет. А школа гамия очно дистанционно, наверное, бит. А школа гамия очно. Это очно, она дистанционно по заявлению. Все, все. Заявление, когда только вирал, три пять дня ходил дистанционно ролл. Бу я пока начальный школа, бата, багаста сигли крутые гендеры. Начальная школа работа усел была, а он Агаска харлмандая. У нас сала харлдовато, но было она бастыка только алта класс. Алта бастыка класс харазардовато. Сюжет биен огоки бида. Он на баре было это икс корпуска, икс тяжкие венелдер. Он там было она. Халан халалдер до колюшка. Да, колюшка хаба пока ба бастыка тен дюйс класс карда. Тугунан, бланнан. Он там дальше все это хайда подар кордани хива. Он на сала икли класс набор дани хива. Блин было усая то усая вон класс так. Ты не мечтаешь петер да, студентар? Ты не мечтаешь петер да? Меня это мало рано. А ты берет не шею, я была на дох. Голен. Эти дох. Практикалар. Практикалар. По полон калар ходила, перебрали начальных классов, кем-то же практикалар, мы рехтуримся. Бо манна там беги, эми бир хайс кабут на дошкольное образование денти бир специальность кюртебит, олон на бегеме бебит колледж бит ихинен детсад тахпат акварелька ден, олон на бу студентер бит эми практика тан ларин тутатна он на бараллар. Он на тан беги бу базовые школлар ден чугасты намна бетигер бар о школлар баратн базовые школам устабут он на практика ларин эми түрдүттен бараллар. Ту уратлақты дек қойыпы, бұл кей колледжістер. Икки арбуды. Бірі намын бірі көрікке барыр, бұл көрікті тұқыра. Ту уратлақты дек қайысқаларды бұл, қайдақ ту. Қайысқалары күсілет, білді дошкольное образование, преподавание начальных классах, физкультурное отделение, деп қоты, ну, тарчет намынге ме бағалы бұл, е? Вот биги, а там мы тен биги урокуркатенти джаджар ики специальностер бек изо и черчение, у она педагогика дополнительного образования. Эти специальностеры нан букарер гудку доктор псагай костюля харас нахастары тегеллер творческая хайскалах специальностер. Билигин джа биги онюлар бутыгар кириях пе, деба онюлар бут нехиге бягат оғалар гудугар да яқап, юрин ачлик дар оня тарын яқап. Джара, күнінді оттар биги көрчақ бетен ытай дебыт. Беги сагалат бун. Беги на хиха экранга, бу раз баматик теркостюхтере, оно хиги каннек улуска турарин ол улус атнетих тахет. Дера, булгамта экранга. Дера бастыка улус, бастыка бяметник пит булла ади, оно бастыка улус пит. Дера барда. Дера. Анна? Лёхме тулыс. Самый сеп, Лёхме агава. Кранан. Салгы, айна не хабит. Дере, или где-то норгат нумнуман, дере. Дере, бумага мы ник,
бар улуха сюрдяга натарар кине сурьячилардан. Татта. Это бир дин. Бо били малгины. Ага. Талгы. Талгы. Булуска, Олусальбех. Эй, я тебе сказал. Усиана, да. О. Дере? Элен. Элен, вот так? Элен. Дере, дере, то куйду, вот то куйду, вот. Дере? А, бабаналах, канны кулус барды. Бегим, не. Дере? Ким тене дай? Эпет сухта? Дере, эпетин горюкка? Мома. Эпетя? Мирней уха. Дере, салгы бары не хабет? Дере, ханды? Дере? Федот? Федот? Айула, ханды катай. Айула. Айула, вот так. Амма, вот так. Амма, вот так. Амма, вот так. Чурапча? Амма. Хангалас. Самас. Эй, айула, ханды катай. Айула. Николай. Ага. Гартын билерек. Бумама не канаварий. Юрингрига болды. Шахта болды. Самасе, юрингрига болды. Кады Федот Аллахай? Тук-тук-тур чурапча. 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 Тақтан, тақтан. Чурапча бұна әнде. Мен чурапча бұна әнде. Мен көрбет ауа мейінде. Тоғыры болға да әңген болтық. Сунтар. Мәңе қаңалас. Мәңе қаңалас тек. Мұсалдан да. Тәбі деп бет. Үйәе білім. Үйәе білім. Салғы. Жүрі. Бұ нам-нам. Нам ұлға. Нам-нам. Максим Кедович Амосов. Әрбәді құйтады. Білбеді құйтады. Білбеді құйтады. Білбеді құйтады. Атын бай ракурсы көрі. Ракурсы көрі. Аха. Аха. Федот. Чурапча да. Чурапча. Чурапча. Құйтын тұғынан да. Чурапча көйті өй көстіп. Аха. Бері өте чіпшіші? Бұйыл манчару не тұбыларында? Борнай. Борнай. Борнай ұлғыз. Самы сәп. Якускай. Суқын туақ болсайдар енерелігінен. Дәрге күнай көрер тұқында. Әмі бөріне бар өтті. Мен түндік біттін күсі тұрар әді әпшаға бар. Дәрі, бітәк бітін. Дәрі күрілас құмақта. Бүлі. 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 Самы сәп. Дәрі бәмәніктер әлбақтар әбітке қынады, қанымет мехімен бәмәніктер ұрықтыр. Көрер, әйтен көбейтін. Көрчәк. Ақуын, тұқтақ тұрарин, микрофоннақ тұрарин. Күтір шоуыны әрді көрер дүйіп болақытын білерге болу. Бұ бары соға. Бәлемнәні. Бәрі дауын бәйгетіне бәрі-бәрі кәлен тұрғытын көрді бөт. Онтың білген қылғыз тоқта бұл кәнеттен бәйге дегінең бастығы түйімақ бітігер керек бет. Қақтақ дейін. Күндігір әтшілері әйге керчақ шоу күрәуат. Бұл қылғыз реклама нені бәйге күттатшылар бұтын тұрғытын көр Күттәтшілір бұд, бәлемнер. Тәрі басты күрі бұд, барда. Тәрі бұры, сүрдәк, тоқты қой бүй. Күдот сағылан әрер. Түмін? Үз қатың, да? Самасып! Бар ол, үйірі қатын. Салғы бұрақы. Салғы, кесіреға. Балық. Балықтақ, балықтақ, балықтақ кей әға. Аха, самай сәп. Кем ұлдыры, кем ұлдыры? Кем ұлдыры? Бұрыстой көкін. Әдбақ кел ұлдыры бұд. Аха, әр, бұның көтей. Тәрі, үйісірі бұды керек керебет. Аха, аха, аха. Сыртықтар тұсы. Я көчанышқа маяда. Мен үйем. Джимми, Джимми, а то. Дере? Хабар бапет. Комсының кей. Мана, көрі, бұ, үрін істестік ек күлдер әді. Қатығырын күдің. Бұ, түгі, ең көсі ұлақ қолығыз қолыған күлдер ғайты бейт, флешмот. Бұ, қатырдар да. Бұ, батырдар. Бұ, қатырдар. Хо-хо. Бұ, түк тақты. Мен чәп жеті беребін бұ, Jadi, kita memang kencang-kencang ni harus tu. Tertarik, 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 tertarik.
Каскин да, эго, тогда. Хинчу гад, ты где тогда? Дыра? Едешь тогда. Смуйда. Где? Бир. Бириеме, бит. О, да. Туда. Ага, чекай. Ага, чекай. Бири, чекай. Бири, чекай. Бири, чекай. Бири, чекай. Бири, Николай Дере-дере. Илерінің күндіріллер. Сөйрек. Тап-тап. Дере, тайтыратан, тайтыратан. Сөйрек. 15 секунды қалды? 15 секунды лақы көгіттір тайтырын емес сау. Даш-даш әттіу. Кәл тұ. Дере, о, тайатық тақыны мендегі. Бұрыны, білді, білді, білді. Білді, білді. Айшыр ұрға күтке. Дере? Туре, таптау. Тайбырынай. Біреме бөтті, бұл радивер тұл ұрытығар студент күстенір әді, то, мен дұға бар романтика еден. Оны өзің қатылды. Қырхан бай. Дере, білген бейгі бітеге, өз ұрытығар кейірі, дере, білген тайда қытына егітек нағыт тек қағыт. Дере, өз ұры. Бұрынды мен ағыт? Истеке полуде. Дыра? Бігер-бігер, кеха істері ұлы? Дыра? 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 Күз, мен, кене, мен, дән. Вообще нере? Ады түгінді қалла? Нере? Ады барды тапталары. Аны кірі? Аха. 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 Үш. Кем ұлдырым баға білдерім? Көсен көрді. Үш нақта. Үш нақта мәре бар? Үш нақ. Өн сүгінді қалды? Кене... Чөп-чөте бері өлтті. Қарақаттардың көптіне ұқтақ күн. Береме бөтті. Үш сұрай бұтты қиыл күшкен талар ұтығар. Таптал бар. Hello, Hello. Қолыбыра бәйім тұспынанетер бұлаққа үлім чәрчетінен арас ұлыстарға командировқа бұхетінен баран кәлебін. Онан сен білебін дек қасып, ғынан баран, ғынан баран, конечно, бартын білебін деп әппін. Түйел бақ ұлысқа жүкіне? Сақ әйрін бартын кәледім дек қынапта? Сүрбе. Сүрбе да. Болу. Чырапчыға жүк. Қаджан чырапчыға Уантын тақа қабыты, бұртың керер кетін бағыра өтті. Өтті еқа? Тұхам әрапыт тұғым ұлығым ден абый. Оу! Анды барым үлгей деп өтім. Бесті. Абыйға. Абыйға. Хантан. Абыйтан. Оғыр оғын ол кәңбәді аққа өтім. Абый деп өткілі мен түгей тәрің өтім деп кеттін. Бұ земский учителден программа бар де. Ол тұғынан кіртік қайықты. Кемемет ағасыдыты. Земский учителден қолары өйрақан бітірі сылғар болдығына дұғыр көтеген. Олар бағар біз кемеріп скультура ұштығы, кемен информатик ұштығында болуы. Оның әді баран министерстуға дұғырдағын барыңын қайық көнсіп. Дұғырдағын, мұнда бәйтін өлекіна. Бірген бейік ұттатшылар бұт әкранға көріктері ұлыстары. Аттарын. Ұлыс аттарын. Оны ол ұлыс кейінен тайық тақтар. Жәрі қанлық болар әбетей. Санатабын әлігітін ұнағыт. Бейге барытын көрі
самысып. Дәрі болғымта экранға бастықы ұлыспыт барда. Дәрі? Усиян ұлуға. Ата, кине. Құрылым түрлі. Емек әттілер дейінді күн. Аха. Дәрі? Қандығы? Аха. Дәрі, дәрі, дәрі. Аха. Депутатсқы. Депутатсқы самысып. Салғы? Кім ұнны? Би, Николай Мұрақта. Борауа. Бен ұқыптым би. Бұл ұсылдан тұрды би. Дәрі, алғы. Сығайана. Тұқта. Ойда, бір. Екі. Қандыға. Қандыға, самысы. Қандыға, файында күйіз. Әтін, әтін. Құсты ма? Құлықанды қаңырын. Мөғым оға. Сәбілі әбі. Дәрі. Кім ұнны? Қаңалас Федот бастық өтті құдық. О, кім ұнны? Аха. Мен ұнды. Аха. Өте көстер. Құрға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 ғ
Нахачука илгала. Джон Барваранар, хайалара, нахачука илгала. Мы сидим с сырнием сырьей. Барбутки его елсы. Имя кенгора. Чера? Бир? Чера? Уснера, да? Уснера! Самый сильный! Пилот, да? А уровень, как он сказал? Чера? Мама? Чера? Хану. Хану. Самый сильный. Чера? Кимунай? Чера? Пилот? Кала! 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 Батагай. Батагай. Ким не тянь живет? А мне это видно? Ким Зирянка? Сама Зирянка. И тянь арин лук. Давай ты уллар. Цепчики вай тох келле. Ой. Дера? Тикси. Тикси. Сама себе. Он чахандик мне дыры вида. Чуй бай. Ой. На, бэр. Мы манна хачутым день яхтят. Сюга. Тире? Толкуй дула. Белая гораздо. О. Или я тахо нюта. Рето и кунку бити. Она бургая дирейда. Мы канры не кулуппар. Тире бня лыхтет. Мы канры чалбы порн. Олин? Он и бахала бы. Бейте на бар бота. Олох. Марина, ты надо будем делать детей, тухаре и не видим. Сасклахта. Сасклахта. Николай молодец. Дера, Марина, я видим. Аллаяхалуха. Аллаяхалуха. Аллаях. Удачный, да? Аллаяхалуха. Дера? Аллаяхалуха. Аллаяхалуха. Удачный мит. Буклу варарагина. Буклу варарагина. Чара? Бу белая гора, да. Походу, лору нам жара. Борда белая гора. Борда белая гора. Аллаяха. Аллаяха. Без кылага он. Бир. Белая гора, да. Ус. Тет. Тетенгар. Тера хокта. Без. Эпитин корабит. Ким чапурда холкайды. Тара, алгыбарыха. Так. Ким он не? Дера? Кедот? Этеккел. Этеккел. Ями сэханчар роли хэм бэдэр. Мен ями ментэн ханчар. Ага. Ату теккелю вас ки брат бэдэр. Тара, барань хэв. А вы? Для белой гора. Белая гора. Белая гора. Белая гора. Это хэлэр бэдэ. Белая гора. Белая гора. Белая гора. Дера?
Нам на рапет колес. Кендекрачлере беги билигин кыгас тохтобул кэннеттен. Бахарылах үш түймәк пәтеге кирек пәт. Бегигеннен бирге болын. Өссі бірді өте көхінен болықтың күнді көрчақ шоу сәңәрі әтчілері беги үш түймәк пәтегер номно кирен әрәбіт. Санатабын, бүгін бейін қызылдықты кәлін туралылар намнағы педагогический колледж, онына жүксігіда педагогический колледж. Үтісті ға. Санатабыт бейгі үйіс түхімәк бүт үс частын тұрар олғының бұрын тұқары олар еңілағы. Білген Афония сегілі кәпсияға. Бұ түхімәк қа бейгі күттатчылар бұт аны бәйлері бұ оңю көмөтінен нам колледжден сағылыпыт, онтан Дүгіскейдағы Белгийский колледж, онтан Милена үхіс түхімәк, үхіс чағын бәйтеме бараған талыға. Тері ол күндік, бағалысты әгеттен Федотта, тері өмбейдерін ұлыпыт. Ұлыпыт дейден қанық туққа часқығы керерінен ол оңыны оңы құт. Нері? Барағында. Тәптегене әйт алды. Дәрі! Көріқті. Кімнен өнеуіной? Скитл! Скитл. Салғы. Валентина. Дерім, салғы. Тағысты Валентина. Ой, қалай кейді. Күрмады. Әйдейді. Оу, бар. Дерім, кімнен өнеуі? Ох! Тугой я. Ох, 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 полар бы полу. Индинда, ох, тем вот так. Крестики нолик еби. Ох, тугой не тайня. Ох, она там тайня. Триумфо, дуди не скун. Уай, толку я в нахан. Рай на хайрах хотим нахалун. Миним будет давать. Нахан на варе тенны. Дера? Бірген әйқі қамай ұрған салды. Бірген барангыз бейінер жымайын ұрағыз. Бұтылқа ден түхімәк болар. Әті, бітек өнігіт болар. Дәрі? Қырғыттар білемнер? Білем? Чә! Санатабыт аңар лейді кәнігер. Олық қаяндағыны, оның аңар елілерінен кенілдер түхімдерінен қарартықтақтар. Көміл? Дәрі, қас жүйін бар? Бес жүйін бар. Бес жүйін елде кім түгінде қара арттыр әбетей. Валя! Сақаяна. Сақаяна екі жүйіні құмай бұд, оны күрдік. Валя ме, үйіс жүйіні кәлінде? Мәлді бұлаға. Кім қайыры болу? Валя. Валя болу. Валя ой. Болу. Валя кітап. Кітап, Валя. Сахая. Не, да, погоди. Оксана, Кса. Блин, она рекламная была, что-то будет компьютерная. Скипу, стрянка. Кота, кота, кота. Хочет тупо быть. Кимера, ты говоришь, хитрый. Это уже тугима, жираф. Жира, жира, жира. Капкаранан, капкаранан, капкаранан. Творчество. Ага. Ты чего ровно кем-то не бие монтажи пидул. Ага. Да, лох, кып кранан, лох, кип кранан, Александр Халан, карты долго идут. Дулар по галах, не оттан, бу, юшки мяк, пит, бастырит, тагар, кайны, тисте. Нам нага педагогический колледж. Олыс түргенлік,
сахаяна бәйтін мұне ұрдан құлен кәрісті. Отын растырағай бұлыла. Наға чүгай. Дөң өтін білген бейге екі сәсіптігер керебет. Дөрі күнді көрәйтшілері ғалжыттар көх мұндықтан Федо! Күхіл мұндықтан Николай! Әрі команда әрбәттірі керен тұрамыра бітті. Дәрі. Білем. Ча! Федо! Команда, молодец, молодец. Молодец. Сегодня мы доктор биеги блигин и хуст часптер киребит. Нерака гитар белем нер, белем, че? Николай нахер была, иди, давай, давай, давай. О, дера, дера, дера. Это ответ, крахала, крахала, крахала. Ты листа не найду? Дера, дера, крахала, крахала. Ага, полубрама. Ага, не бей клейку пупут. Барады көр дебют. Бұ үс дүхімәққа күйіні сетесті. Жолық үс арас жаға бардан аған. Намнаға пәдеге езгер көлесістер. Дем білген әге әте қытын сөп. Дәу айқы, барақ сұр. Кәрі, бағылысында сынағатын үлістін әрі бейді. Тоқ кеғын атығызды көзді шуына ойнылары, осы әне қайда барары бейді. Бағылысында, еттен қалық қады? Қайдан ағым. Бастан көрчаққа үңір бұттырғар ауыз долғы бұп бұт. Сөз үмірдәйін ем болып бұта. Кем барары, енген аға сергектік, шөйді көстеу қанада дейін. Сөз әкеттін өрек бұттірілтетін көдірек бұттын нада дейін. Оның ғынан баран передачалары көрбіп бұт, әрдетәңгі передачалары. Ауыз сергек, үшігі бағайық передача бітті ханаты бұт. Кейі қаддары кәлін атын тұғын, ханға тұғын. Бұл құлабыра біле күннәғі өлі бітеттен арал жиын дейі күрдік. Ауыз сергек, үшігі передачаны, передача кәлін күттіңі бұл бұтыттан ауыз үйірді бұт. Мақтанна бұт. Бұл құлабыра. Әмей мақтындық бұдың бағары өзі көді нам күдік серттен бейқайдынан кәлін күттіңі ұлбық күтігер. Әмей мақтал ұлықтың тәрі бағалысты әтіне. Көтті шығы өзінен өзінен тұқ тек қағы. Саңа формат дек қағыпсы бұл ғаңа көлі өнеге. Ұлық сүрдәң тірігіне еуіт. Кейі кәлін сәргек сиян барар. Саған үлдері көлдім. Қолыра қағандыға бұдық үлдер бұн. Ол несі сыйлақ өне жүйтің мейін? Қамы күрдігі адымынды таққан мағанас барақсын. Түші бай форматтақ передаше бет. Бәйі өттің YouTube көрәтші өт ағайықта. Көрчіғат төбе хәбелдіғақ біріне. Та күнгір бұл кітап мақтына өт. Бет көрші адыпты. Тек ұсқайдағы. Сергей, я хочу поблагодарить вас. Наверное, я хочу сказать, что вы готовы. Сергей, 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 я хочу сказать, что вы готовы.
Кюнекурачилер биги хамай долгутулах самай бухарылах түгемитгер тиян келбит. Ким кайбыта болой? Нет, он Сергян көрен турбут көрәтчі білен олар болықта қаяқаманды кейбіттін. Дегі қаяқамандыға бұл беге кубақпыт тек сәребетей. Дәрі, білген мен әтеп, қаяқаманды кейбіттін. Дәрі, күйені сетесті намнағы педагогическая коллекция сетесті. Сюда уже такие тренеры, такой неотгуд. Но это хас беди, когда человека, когда меня как-то выкатывал, где там выкатывал, санала, то не лезть, выкатывал, махту на турен, бейби, там я с семей, бля, потом тут работаем, как гулян. Не да? Это ведь не курдук, а столько, ты говоришь, что я не слышал, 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 Дера, угас бытынан беге, бери битын ырынын тюмек тюбют, ытыстығынан көрсі Ника Тасова, Ника Ко! Кера Ирина Бихи Крен Лапытыгар, Кюндек Рачилер Бихиги, Керчах Шоуут Манан Тюмюктенер. Сасыры коллегиңе тегеге таңасқытын ұстымандық барыын, оны қаян дағын дұруғыядан қарысына әдін. Анатауын оны бихе қа? Инстаграм сірейді ақпыт, оны тұғынан Ютуб каналлақпыт, оны ТикТокқы әме барбыт. Бағалыста кейрен сұрутың, бихегіне кетен, комментарийда қалырын, оны сүріқті баттан. Әйгі Керчах Шоу көрдігіт, кәлер бәдінсе қадылы, Керчах қадылы.